Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qaim Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Al-Bashir Al-Nadhir Was-Siraj Al-Munir Wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah. Hari ini Allah kumpulkan kita ada di tempat ini untuk bersama-sama mengikuti rangkaian acara yang bisa dipastikan mendatangkan rahmatnya Allah. Tadi kita sudah mengikuti pembacaan ayat suci Al-Quran, yang mana Allah sendiri menegaskan wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila dibacakan Al-Quran, didengari, berdiam, la'allakum turhamun, pasti diberi rahmat. Alhamdulillah sudah tadi. Berikutnya kita akan mendengarkan sebagian dari riwayat hidup Nabi yang berkaitan dengan sejarah Isra wal Mi'raj, serta mungkin ada diselipkan manaqib-manaqib wali, yang tentunya hal ini disebutkan di dalam athar inda dzikris salihina tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh, maka Allah Ta'ala nurunkan banyak rahmatnya. Nah, maka kita berharap bujur-bujur kepada Allah, acara yang kita selenggarakan hari ini menjadi penyebab Allah menurunkan rahmatnya nang banyak lawan kita berataan. Serta kita berharap kepada Allah berkat rahmat yang kita kantongi pada hari ini menjadi wasilah Allah Ta'ala memasukkan kita berataan ke dalam surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian, kejadian Isra wal Mi'raj terjadi pada 1 tahun sebelum peristiwa hijrah. Ada yang menyebut 5 tahun sebelum hijrah. Jadi ada 2 versi penyebutan tahun di mana Nabi Isra Mi'raj. Malamnya malam Senin, tanggalnya 27, bulannya berbeda-beda. Ada namadahkan 27 Rabiul Awal, ada namadahkan 27 Ramadan, ada namadahkan 27 Syawal, tapi yang masyhur dan diamalkan di mana-mana 27 Rajab. Umur Nabi pun ada namanya 51, ada namanya 51 tahun 9 bulan, ada namanya 52 tahun. Intinya banyak khilafiyah. Yang jelas kita wajib percaya Isra Mi'raj terjadi kepada diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun lain-lain khilafiyah masalah tahun, bulan dan umur beliau. Kalau kita tahu masalah khilafiyah, kita hidup kada mudah menyalahkan orang. Jadi mun pian tak dengar kena ada orang baca lain pada lain, jangan disalahkan. Orang mungkin mengambil referensi dalil dari kitab lain. Nah kayak itu. Jadi mun kita ilmu sedikit, jangan ketujuh menyalah-nyalahkan orang. Karena mun kita ilmu sedikit nyalahkan orang, ketahuan orang kita di pada bungol. Di bungol itu jangan ditampayakan, simpan di aja. Mun awak bungol berenai,
Ini bungol ditampayakan pas lawan orang bertambuk. Nah, itu. Makanya berani aja, mau kita sedikit ilmu jangan banyak omong, kita sedikit ilmu jangan banyak pandir. Ibu katuju benar bakancangan urat bulu, duduk di warung, baju di bahu bandang. Makan wadai 5 biji bayar gitu kada. Oh, mama lupuh pandir menyambur liur. Jadi benar berdebat jangan. Rasulullah kata-kata tujuh kayak itu. Nabi memberi contoh in khusima yasmut wala yujawib. Apabila didebat orang, Nabi kita berenai dan kada menjawab. Nabi itu kada katuju bakancangan urat bulu. Jadi kita kaum muslimin tirulah akhlak Nabi bagabatan. Jangan katuju bakancangan urat bulu, balalamahan aja. Nah, balalamahan itu lebih nyaman. Karena mah ada bakal karasan di dalam rumah. Tuh aja ada aja waktunya kayak itu. Nah, tuh kan kata karas bongoran lah kau berjalan dia. Inilah jauh otaknya. Nah, ini peristiwa Isra Mi'raj. Banyak pelajaran-pelajaran yang ditampayakan Allah lawan Rasulullah di malam Isra Mi'raj tersebut. Di antaranya kita baca sedikit-sedikit aja Bang. Kadang kayak orang bahari itu, orang bahari baca kitab Dardir itu mulai pemulaan sampai tamat. Acaranya malam, orang tuha bahari, zaman kai-kai bahari. Jam 2 hanya rampihan. Baca kitab Mi'raj ini berputar kayak orang baca rawi. Ke bahari. Wah ini juga kan, nah kayak itu belikan waran siapnya. Ada orang ngolah kon nunggu jurang makan ngantok. Kita ambil sapaleh aja tak, sapaleh nama nang artinya poin-poin penting ini yang kita ambil. Apa yang dilihat Nabi pada malam Isra Mi'raj di antaranya. Tsumma ata ala qaumin, Nabi mendatangi suatu kaum. Kaum itu artinya masyarakat. Sekelompok manusia tuh kaum bahasa Arab, lain kaum bahasa kita tukang tunggui masjid. Nah, ini bahasa Arab. Baina aidihim lahmun nadijun fi qudur. Suatu kelompok manusia ini di hadapan mereka ada daging segar, daging nang nyaman, dibuat di dalam wadah. Dagingnya ini nyaman, masak. Walahmun akhar ni'un khabith, dan sebutingnya ada daging nang buruk, ada daging mantah lagi buruk. Sawadah daging bagus sudah dimasak, sawadahnya daging mantah plus buruk. Itu di hadapan mereka. Faja'alu, maka jadilah mereka itu, buangi buntung efeknya, dosa efek kurangi. Faja'alu, maka jadilah mereka itu ya'kuluna minan ni'il khabith wa yada'una an-nadijat thayyib. Yang anehnya, waktu dihadapkan mereka dua pilihan daging ini, ternyata mereka memakan mana? Mereka memilih memakan daging nang mantah lagi buruk. Kada hendak makan daging nang masak tadi. Baik masak sudah dimasakkan urap dan hendak nang dipilihnya daging mantah buruk itu nanti makan. Nabi melihat ini sekelompok manusia ini kenapa lebih memilih daging mantah, daging buruk? Kenapa? Ini kan menurut akal nih bulan manusia ini. Ada nama masak mah bilang buruk. Ini warna pada hungang manusia nang ada ini. Ini menurut akal. Maka Nabi pun bingung. Faqal, Nabi berucap, "Ma hadza ya Jibril?" Apa ini wahai malaikat Jibril? Nah, apa nang ini? Kisahnya nih bakal makan namantah lawan nam buruk ini. Nam baik ada dah kon makan. Bapak kisah. Qal, Jibril menjawab, "Hadzal rajulu min ummatika." Ini adalah laki-laki dari kalangan umat pian jua. Takunu indahu al-mar'atul halalu at-tayyibatu fayati imra'atan khabithatan fayabitu indaha hatta yusbih. Ini adalah perumpamaan seorang laki-laki di antara umat pian nang ada beisi bini nang halal, sudah dinikahi, halal menurut agama, bahkan menurut pandangan negara resmi, tapi inya lebih memilih guring
bersama dengan bibinian nang kada halal baginya. Wal mar'atu taqumu min 'indi zawjiha halalan thayyiban fata'ti rajulan khabithan fatabitu ma'ahu hatta tusbih. Dan ini juga perumpamaan bagi bibinian nang ada beisi laki, nang halal, nang sah, menurut agama sah, bahkan menurut negara sah, tapi inya lebih memilih bergaul dan guring bersama laki-laki nang kada halal bagi inya. Jadi ini diperlihatkan Allah kepada Nabi fenomena orang salingkuh waktu malam Isra Mi'raj. Lakian mengguringi binian nang kada halal lawan inya, si bibini guring lalaki lawan lalaki nang kada halal bagi inya. Ini diperlihatkan. Fenomenanya ditampaykan malam Isra Mi'raj, dicontohkan oleh Allah. Mereka lebih memilih daging mentah dan buruk dibanding daging baik lagi masak. Ayyuhal muslimun, kita hidup di zaman fitnah. Kita hidup di zaman di mana Nabi sudah menyabdakan tidak akan terjadi kiamat kecuali perzinahan tersebar di mana-mana. Dan saat ini sudah masuk zamannya, di mana berzina itu kayak bebasnya luar biasa. Dan ini merupakan ujian orang sudah berumah tangga. Orang berumah tangga itu sengaja diolah oleh syaitan melihat pasangan orang lain seakan-akan lebih indah daripada pasangannya yang halal. Dan itu kenyataan. Lalakian deh sudah bisi bini seorang ini ya SNI lah, Standar Nasional Indonesia. Artinya tuh mau dibawa ke aruhan karena beri supang juga. Pas saja toh. Tapi tiba-tiba laki-laki ini dimasuki syaitan dalam hatinya. Nah, kelihatan nah bini orang nah. Tuh nah, bungas pada binimu. Bohai pada binimu. Kelihatan nah, wah, semok Spanyol. Kelihatan nah, itu bini orang. Kayak itu aturannya ikam cari binimu tuh parai. Diapi oleh syaitan. Karena jalannya diulahkannya macam-macam tuh jalannya tak. Napa-napakah? Dan tidak mustahil itu bisa terjadi berakibat perselingkuhan. Laki ada aja, seikung bini ada aja, tapi kenyataannya senang memakai nang kada halal. Pun maaf Pak, Bu, ulun pernah melakukan penelitian dari saksi-saksi yang berbicara. Ternyata banyak lalakian nang bujang, wayah ini kada bujang lagi. Disebabkan apa? Disebabkan lalakian nang bujang-bujang nang anum ini penasaran kayak apa rasanya ampun bibinian. Akhirnya apa? Berawal dari kopi pangku, akhirnya jadi tasarungko. Awalnya duduk di kopi pangku aja. Paham lebihan kopi pangko? Minum kopi biniannya basuh di kampaha. Jablay. Awalnya gitu aja duduk mawarong, asarame saban malam mawarong. Katutuhukan mawarong, cocok pandirnya. Kejadian. Akhirnya tarasai. Nyanyat toh. Bisa nyaman lih kan. Nyanyat gak sepulang. Maka pian mencari duit lapah benar. Hakun aja mengumpulkan sabulanan, ngumpulkan bawa tulak kasih tok. Berapa aja sekali anu aja, jadi biniannya paling kada 1 juta sekali. Nah, ngumpulkan duit 1 juta, 1 mat aja. Apalagi nampun maaf lah, lalakian nang kada kuat. Kita 3 menit, 4 menit keluar udah. Halal. 1 juta bayar, iya. Dan pernah kita mengadakan survei, ternyata menurut saksi kakanakan nang bujang, lalakian banyak nang kada bujang karena sudah menculuk berdahulu. Hati lalakian apalagi ikam masih sekolah, masih sekolah, apalagi orang-orang yang sekolah agama itu bila alang-alang hati-hati benar ya, hati benar. Bahkan ada istilah dubihal ilmu baina fakhidain nisa.
disumbalih ilmu itu di antara dua tanpa habibinian. Artinya sehebat kayak apapun, bila sudah termasuk di antara dua tanpa habibinian, selesai. Nah, itu toh. Bahkan penelitian ini tidak hanya mendapati nang bujang-bujang kada bujang lagi, tapi ternyata nang sudah kawin pun banyak menculuk ke lain. Dan itu diteliti. Di mana penelitiannya? Kebelujuran rumah orang ini jalan lalu lintas menuju komplek ayam daging. Rumah orang ini di muka, kompleknya itu di belakang. Komplek ayam daging nih, WTS, wanita tunasusila, PSK, pekerja seks komersial. Bahasa kami di Kalua, lahong. Sama aja ada dahok nih juga yang lahong, aja orang mana apa nggak ada tahu di lahong. Aku udah tahu gue jadi lahong deh. Udah kisah kamu aja. Komplek lahong tuh di belakang. Nah bejurut. Indah bulik kejualan kada bulik ke rumah menyimpang dulu ke komplek lahong tuh. Habis kehujungannya berdagang. Jadi bulik ke rumah habis dia nyembini dagangan mana kehujungannya? Ya am tadi itu ya kantong tumbus ke cicir. Tumbus sudah lahong. Naudzubillahi min dzalik. Jadi syaitan itu menumbuhkan perasaan pasangan orang lebih nyaman dilihat ketimbang pasangan kita. Demikian pula dibisikkan ke hati bibinian. Laki orang kayaknya lebih bagus daripada laki seorang. Itu dibisikkannya. Laki orang kayaknya lebih nyaman, lebih hebat daripada laki seorang. Dan ini bibit-bibit pertama yang ditumbuhkan syaitan. Akhirnya bibitnya ini bisa layau, lalu kemudian melakukan perselingkuhan dan lain-lain sebagainya. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan kita selamat berataan. Jadi pangkai apa guru jar supaya berumah tangga nih merasa nyaman terus. Satu, jaga mata pian. Ketika mata pian sudah mahir jelalatan, maka pian tidak akan mendapatkan kenikmatan bersama pasangan. Mata pian ini kada berjaga. Maitihi, mungkin ini barangnya lah jangan. Apa ya? Jauh lawan di rumah ini ya. Kayak apalah ya. Nah ini camuk ada. Bila nangka ini bawa lawan bini nyanyok tak. Kada tapi merasa nyaman. Kenapa? Mata kada berjaga. Makanya hati-hati, mata kita ini begamatan kita mengurangi dari melihat yang haram. Maka wajar umat-umat wajah ini kenapa matanya kada bisa melihat wajah Nabi Muhammad. Kenapa? Karena matanya selalu dihiasi dengan dosa. Beda dengan Abah Guru Sekumpul itu hati. Kenapa beliau rancak mimpi Nabi? Bahkan Abah Guru Sekumpul rancak berdapat Nabi secara yaqadhah baikung. Kenapa? Mata beliau terjaga daripada dosa. Sehingga Rasulullah itu nyaman dilihat oleh sidin. Kenapa kita kada bisa melihat Nabi? Karena mata kita hibak lawan dosa. Oke, itu guru ini pakai kacamata hirang. Sudah ada tapi jelas. Justru bila pakai kacamata hirang ini pun bisa menyeret. Pas menyeret, orang kada tahu jadi aku mengilar. Memang orang kada tahu. Innallaha ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah mengetahui hianatnya mata. Allah tahu. Duduk di pantai kota tuh di Bali. Duduk berjamur kisah aja pakai kacamata hirang. Ada bule nih bercawat aja ya. Melihat bujuran kayak itu, asa kada sanggup pakai kacamata hirang sambil duduk di kayak ini kalah di Bali aja. Raminya lah ya asa hendak lagi nah aja. Kan nyanyok tak. Biar lamun ke situ jangan di pantai di bandara aja tetap sudah. Belum seorang mengalaminya. Di bandara aja tetamu waktu hendak check in tiket di bandara, nah di muka berbaju panjang tapi tarang cawat warang kelihatan. Berarti pian melihat lagu membeda melihat kamana lagi malayawakan. Itihi di muka ada becawat, itihi kehiga nang pustila 2 biji bebuangan. Itihi ke sebelah situ becawat pulang. Itihi ke belakang takuliling cawat tuan pustila aja kelihatan. Haramnya mata mau kada mau ya lihat.
Dah guru juga jangan bisa jaga pian gen mau tak kasih tau sama. Jangan nyalahkan ulun. Ulun gen manusia lah. Berarti dosa aja lo guru sakulingan. Iya dosa. Kita imam melihat tuh istighfar lagi banyak ke. Ya Allah, ini mah ini kuleh jadi kuleh. Karena berdosa. Kiri kanan dosa, mau ke belakang dosa Bapak. Sampai ke hotel racap istighfar ya Allah, ampuni ya Allah dosa nah Bapak ini. Ya, untung aja pangkalasnya dosa halus itulah. Ibarat kita bawa wudu basuh muha hilang aja dosanya. Cuma jangan mau hulut lah. Mentang-mentang ada pemandangannya indah. Wah aja haram nih jemitihi sambil mencanggih istighfar astagfirullah. Mau hulut nih camoh kayaknya. Berisiko mau hulut nih bisa begenal dosanya biar mau hulut Bang. Nah makanya jaga mata supaya rumah tangga kita tuh rasanya rasa nyaman. Jangan mau ukur rumah tangga kita dengan rumah tangga orang lain. Karena yang mengetahui urusan rumah tangga kita cuma kita, orang lain mana tahu. Urusan kayak apa itu urusan rumah tangga kita, orang lain jangan dilibatkan. Bini menjaga, laki menjaga, sama-sama menjaga, insya Allah nyaman. Tapi kenapa guru? Ada aja lalakian tuh guru kawin karena bepadah hon bini tuha. Apa kurangnya? Memangnya bibinian tuh lain kah rasanya? Antara bini pertama dengan bini yang lain, oh jelas lain. Karena kalau disamakan. Tapi kenapa guru jadi kawin bersembunyi kada bepadah-padahan. Orang kan aturannya bepadah sampai kiamat kan dapat izin. Jadi baik bapak tak kawinnya. Cerita ini nanti kitab ini tadi, ini cerita perselingkuhan. Ini contoh orang berselingkuh. Selingkuh itu artinya berhubungan lakian dan binian tanpa ada akad nikah. Itu selingkuh. Tapi kalau nikah itu bukan selingkuh, halal. Setiap yang halal pasti baik. Pasti baik. Nah makanya lalakian amun pian itu tipe lalakian nang kada cukup seikong, sudah kawin. Tambahi lagi. Karena ibu perlu paham, lalakian itu ada tipe lalakian nang kada kanyang hanya dengan seikong bibini. Dan itu Allah Ta'ala ciptakan. Makanya Allah Ta'ala memberikan patokan untuk laki-laki jatahnya sampai 4. Itu pun dengan syarat kalau bisa berbuat adil. Oke, silahkan tambahi. Dan ibu-ibu mestinya harus paham. Oh, mun lakiku nih hendak kawin lagi, berarti lakiku nih tipe laki-laki yang kada cukup seikong. Pian harus paham itu. Mestinya pian paham, pian langsung belak-belakan. Yang kalau pian hendak kawin, ulun siap mencariakan. Itu mestinya. Ayo Bo, siap Bo? Siap lah. Siap kada Bo? Siap kada? Siap kada? Siap kada? Siap kada? Oh ada siap ibu-ibu nih. Harus siap Bu. Dan pian harus mengerti sikon laki pian. Kayak pegerang jangan dikehendaki itu aja. Jadi hendak lagi, aku nih kurang apa aja. Ahli kompor, ahli kasur, ahli dapur, macam-macam ahli nih. Saraba ahli pian gaya kayak apa aja aku bisa. Misalnya. Tapi pian kada tahu apa isi hati laki pian sebenarnya. Laki pian itu mungkin kelas-kelasnya ya tipe kada cukup seikong tapi. Maka pian harus sadar, Bu Ibu lah. Tolong Bu Ibu, jangan caci maki poligami. Karena yang membolehkan berpoligami agama kita juga. Jadi mun ada di kampung orang berbini 2, dukung. Mun di kampung tuh ada orang berbini 2, jangan disambati. Dengar lah talinga. Ini narancak montong calongap ya ibu-ibu nih. Sudah ada juga orang berbini 2 berhimat menyambati. Kisah nang pak iyanya dasar jalalakian je bunga stakada rupa aja sugih kada aja. Berbini 2 juga. Bujur kada sugih, bujur kada bungas orang keturunan payo. Itu kada kawa dia apa-apa. Gitu. Lah bolah. Ulun ini bukan menyuruh laki pian berpoligami. Ulun cuma ingin mengatakan poligami itu tidak tercela.
Orang poligami tidak tercela. Babini dua tuh orang bagus. Muntung pian haja nanti jaga. Jangan menyambati sidin. Apalagi sidin adil haja, berilmu haja, sugih haja sidin menambahi bini wajar benar. Kayak tuan guru tuh bagus babini dua. Sidin mana alim, berduit ada haja, kawah haja tuh mau ukur di mana letak keadilan lawan kada. Bagus. Mun mendengar guru babini dua dukung. Mendengar guru babini dua dukung. Aku himong untuk guru babini dua, sajangan lakiku ha. Pilihan kayak itu aja nih bocah. Tidak apa-apa, guru aja pian kawin, tidak apa-apa. Asa jangan laki ulun. Ada masalah, yang penting pian mendukung. Nang kada rame itu gaya guru kawin dua disambati. Dasar aja guru lanji aja. Lanji datang di mana? Orang lawan nah halal tuh dasar lanji. Justru lawan nah halal tuh disuruh lanji. Pian jaga kada lanji, kada mau apa nggak enak. Nggak enak tuh lihat lanji itu am. Apok tuh bang. Ayo masih tuh dia. Lah bolah diberi izin boy laki itu paham-paham dia. Siap aja kah? Ya Allah hari ini yang berarti bukan pian tuh bu lawan laki ini dasar cinta bener kah? Dasar cinta bener kah lawan laki? Berarti bujurlah pepatah mengatakan tuh wanita kalau sekali mengatakan cinta maka ia akan cinta untuk selamanya. Bujur kayak itulah. Tapi ada pepatah untuk laki-laki kayak ini boy. Kalau lelaki mengatakan cinta, maka masih ada kemungkinan cinta-cinta di luar sana. Bujur aja kah? Ya Allah. Jadi pian tuh cinta lawan laki sehingga tidak mau berbagi, kayak itu kok. Yang kadang mau dibagi itu apa? Ulun nak takut, ulun tak boleh tak kasih ini. Ini bujur, nak pian jawab nah. Hah? Pian tuh nang kada hakun dibagi itu apa? Hah? Coba sebut satu-satu. Satu apa nang kada hakun dibagi? Duit. Duit pian kada hakun dibagi. Pian sadar apa kada? Duit itu rajaki. Rajaki itu sudah digariskan Allah. Sedikit pun rajaki pian kada pacang berkurang dengan adanya bini kedua. Memang garisnya seperti itu. Alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi kusiblak hasilun ladek. Nang mana kada ampun pian kada pacang takapian. Nang mana dasar ampun pian pasti sampai takapian. Masalah duit mendasar rezeki pian kada pacang berkurang, malah bisa bertambah. Karena orang kawin itu sumber untuk mendatangkan kekayaan. Kawin satu aja tambah sugih, apalagi kawin dua. Maka alasan pian tidak rela berbagi duit itu tidak bisa diterima. Silahkan cari alasan lain. Apa lagi bu? Yang kada hakon dibagi apa? Kepala saja. Malipung menyambar. Kada hakon dibagi apa? Butuh. Oh iya langsung. Kepala benar. Bu, alasannya kada hakon dibagi itu kenapa? Coba biar pikir karena ada tuh lah. Bungas tak ada barangnya. Bermaaf lah saputih-putihnya orang kikira nang itu tetap habuk. Itulah nang kada hakon dibagi. Mestinya pian sadari ya babagi nang itu orang nyaman, rajin mahir dipakai orang hari-hari. Ini karena tak bagi dua, 3,5 jadi gini. Kan tak lapang pian toh. Nah, nyaman sedikit kada lapah. Lawan bila pian lagi rahatannya, rahatan haid ada sisilirannya. Gitu jadi laki udah mau ngot. Jadi pada intinya apa bu? Kesimpulannya, semua wanita itu tidak rela berbagi, kayak itu kah? Itu bukan pian. Tapi tidak dengan wanita-wanita solehah yang lain. Banyak wanita solehah yang lain yang kalau pian hendak kawin, belum siap mengawinakan. Top. Bukan dadahumnya adalah muha ada potongan. Ada dah kawin akan laki itu deh.
Tapi doakan mudahan binian kita diinsaf berkah, mudahan sadar mau berbagi. Ya Allah, ibu-ibu, nasib aja pernah. Sekarang ulun dapat takon pian. Ini cuma ilustrasi bu. Laki pian orangnya kada cukup seikung. Karena inya kada cukup seikung dan inya kada dibolehkan kawin, akhirnya inya kalahong. Nauzubillah min dzalik. Pilihan yang kedua, laki pian kawin, tapi kawin bersembunyi. Kira-kira pian lebih senang yang mana? Kada boleh milih, kada senang keduanya. Pilih salah satu. Pilih salah satu. Lebih senang laki pian menggawi yang halal, apa lebih senang laki pian menggawi yang haram? Nah halal kan? Kada boleh kada keduanya, boy harus pilih salah satu. Bo, kalau ulun jadi bibi nih, ulun lebih senang melihat laki ulun menggawi nang halal ketimbang inya selingkuh atau manukar nang bekiluan. Itu ulun, pandangan ulun. Kalau inya memang tipe lelaki seperti itu, ya sudah. Kalau inya nggak kawin, sudah pian kawin aja. Itu pun ulun. Hah, ulun ini panggil lelaki pan. Pian guruai seumur hidup kada pacang tahu bagaimana isi hati seorang wanita yang sebenarnya. Itu bang dah. Amunnya ulun tolah disuruh, ulun lebih senang melihat laki seorang menggawi nang halal. Kayak itu silahkan inya berbini situ. Malaran awak kada tapi lapah. Itu ada pian dahapon nih. Dahapon boleh. Ya Allah. Ya apa sadarnya bibirnya. Ada lagi namparah kayak ini, boy. Namparah nih kayak ini. Bila orang babini dua disambati, tapi bila orang sarak kawin lagi itu rimong. Ada orang di kampung sarak kawin lagi, tumat sarak kawin lagi, tumat sarak kawin lagi. Kan ada orang kampung protes, tapi bila sudah babini dua, payahnya protes. Padahal pian tahu kada, orang babini dua direstui agama, kawin cerai itu malah dicela oleh agama. Pandangan manusia sekarang banyak terkontaminasi dengan kerusakan zaman. Karena mengaji di TV, melihat banyak di TV, akhirnya kesimpulannya poligami itu jahat. Itu mencerai kawin kada jahat jarnya. Nah ini nang perlu diluruskan. Makanya ulun berkomitmen tidak akan berhenti menyampaikan hal poligami sampai kapanpun. Agar kalian sadar wahai para wanita. Kami tidak menginginkan kalian celaka. Kalian itu pikirannya terkontaminasi dengan TV. Kami tidak ingin itu. Kami ingin kalian selamat. Tatkala kami memberikan nasihat, ini pertanda bahwa kami cinta yang sesungguhnya kepada kalian. Itu bu. Dan hari talinga toh. Bo, sarik kalau ulun bo. Ada leh. Maka ulun mamai pian nang kayak ini. Ulun pojokkan bubuhan pian. Ini lagi ya nama-namanya ini nah. Ini jelas 1-0 mainnya nih. Jujur deh, jujur. Pian sarik kada ulun. Ulun bapandir kayak ini kada sarik lah. Alasannya? Alasan pian kada sarik ulun bapandir kayak ini kenapa? Kenapa? Apakah karena pian terdahulu cinta atau kayak apa? Ya kayak itu, gue bila orang tuh sudah cinta, apapun yang dilakukan oleh sang kekasihnya, ia tidak akan marah. Kayak itu, mun pian sudah terdahulu cinta lawan ulun, apapun na ulun sambat pian pasti mematuhi dan pian kada sarik. Alhamdulillah, gue terdahulu jadi nasariknya. Ibarat pun ada nasarik ulun bahni bulik. Dan yang ulun sampaikan ini bukan karena nafsu, ini kebenaran. Dan ulun paham bagaimana pian. Ulun pun bisi bini. Ulun paham sifatnya hati wanita tuh memang kayak itu. Sejatinya wanita tidak mau dimadu, tapi keadaan zaman yang menuntut. Kalau lakinya orang nang kada panahanan, mau kada mau pian paham-paham. Itu nabulah. Intinya ulun doakannya mudahan pian sadar kayak itu. Ya Allah, ulun alhamdulillah gue berumah tangga
Ya kurang lebih 9 atau mendekati 10 tahun sudah dengan bini ulun yang pertama tuh. Alhamdulillah gue, ya kami biasa, artinya di rumah tangga tuh rame-rame aja. Dan ulun berusaha menciptakan suasana rumah tangga itu rumah tangga yang seperti Rasulullah. Karena Nabi mengatakan khairukum khairukum li ahli. Sebaik-baik kalian itu yang paling baik kepada bininya. Apa Nabi gawi bini, ulun bantu. Kayak itu. Sekarang pertanyaan ulun, Bu, selama pian berumah tangga, bisalah laki pian membantu pian? Menggini bahasa sapo, berjemur tapasan, bisa kada? Jawab jujur, jangan luntau. Kebanyakan lalakian ulun lihat apa gawian bini di rumah, bini jangan gawi berataan. Bini itu bangun guring sembahyang, menjerang baju, ngolah sarapan, memandi anak sekolah, matar anak sekolah. Laki tahu guring aja. Banyak tuh lakian itu. Kena bini besar sapu, malap lantai, bata tapas, badadadai. Habis mulai bangun guring sampai guring lagi, semua pekerjaan rumah tangga dikerjakan bini. Bujur aja lah. Laki banyak nang kada bisa menggini. Nah, ulun kada. Ulun lawan bini ulun yang pertama itu kami saling membantu. Bila bini ulun bata tapas, ulun badadadai. Bila bini ulun basa sapu, ulun malap lantai. Itu kayak itu, ulun kayak itu di rumah tangga. Nah pertanyaannya laki pian kayak itu kada? Ayo, nama lakinya nih tunjuk bang. Lalakian dah hari talik nado. Mun pian hendak sama Rasulullah digini bini pian, digini maluruh kalambu kah, begini menyusuni akan bentel kah? Kayak itu, dengarlah tali ngalakian. Bini itu digini lah. Jangan tahunang bangun guring makan, karena mata ngantuk guring beda. Itu jadi jangan jadi laki nang itu bini digini lah lakian lah. Oh lakian, bini digini Nah coba laki pian sudah paham. Jadi kena esok pian besa sapu, lap lantai andak aja dihiga. Jadi pian menegur jatuh kada apa kada. Abahnya ujar guru Yanur semalam ingatlah. Harus pian menyuruh lapakan lantai dosa. Ujar guru Yanur semalam napa toh? Nah dinto ulun nih Pak jadi kayak ini kisahnya supaya binian tuh satu juga golnya. Jadi satu-satu mainnya. Kayaknya ulun dikaruyoknya mano. Jadi paksa ulun mengalahkan bian holohan. Tadi kita menang deh ininya pulang menang. Sabar Ya Allah ya Rabbi. Kan gitu gue di rumah tangga tuh. Tapi dahulu mau ulun kayak tahu ini disuah lagi. Kenapa gurunya disuah lagi? Ulun mah ini guring di hotel terus. Jadi kada biasa lagi di rumah gak sapu beda-beda itu udah bisa lagi. Udah baudak keluar pada hotel pun hotelnya pun akan. Itu tuh kan bahari itu lawan bini ulun yang pertama tuh ulun gitu. Berarti pian bini dua lah guru. Kada usah tahu gin pian. Oh, Pak tawa. Dilihat di muhaja nah ada lah potongan babi ini dua. Ada kada? Jawab jujur, ada kada? Nah, alhamdulillah. Ada. Jadi ulun kan tapi binek kada. Ada kan alhamdulillah. Nah berarti mun pian kaina suatu saat mendengar ulun babini dua jangan takajud. Siap kada takajud? Siap kada takajud? Siap kada berubah hatinya? Siap kada berubah hatinya? Mun lakian oke, jadi binian ya nang camohnya. Siap kada mumpian tadangar itu hati kada berubah, siap kada? Misal nih, ini wah ini kan pian tahunya kayak ini. Tiba-tiba nak kabar, Guru Yanur begini dua. Bagaimana hati pian? Hah? Ada apa lah, bujur lah. Ulun suah nama tadabat sejarah kayak ini. Ada guru bermajelis, muridnya 100. Itu lagi berbini seikong. Pas siding berbini 2, 50 ambihan. Kada hendak lagi mengaji. Waktu ditakone, kenapa pian ampihan? Kami kada sudi melihat guru namanya menyakiti hati bini Tuhan. Nah, apakah pian mungkin seperti itu? Jujur, jawab nyaring-nyaring. Apakah pian berubah hati atau kada?
ada senyaring tadi Pak. Berarti ini sudah ada apa yo kayak ada kemungkinan tuh hatinya pacang goyah. Asalnya wah kami aja pecinta guru ya Nor, pas gurunya begini dua kami mulai hari ini jadi pembenci guru ya Nor. Pian ingat ija bila membenci tuan guru katulahan. Katakan aja daging tuan guru itu beracun. Pian menyembati tuan guru katulahan. Apalagi guru kadang menggawin salah, guru menggawin halal, pian sambati tulin katulahan. Bila katulahan wan guru pian kada ada obatnya, bisa jadi hidup sengsara di kemudian hari. Hidup kada panduitan, tapalaki lan orang panyalan, bisa gara-gara katulahan wan guru. Pian mau katulahan wan guru, untung gurunya masih hidup, kau beri maaf pun gurunya mati ya apa? Nah makanya jaga hati jangan sampai katulahan. Awaslah. Apa aja guru diceramah kayak ini mudah benar aja tahu kan ada mudah kan ada hoax ini jurang. Dah kembali dah ke akar pembahasan. Jadi intinya pembahasan ini tadi Nabi melihat akibat daripada perselingkuhan. Sudah nang halal di depan mata itu disyukuri. Nang halal di depan mata itu nang disyukuri. Sekali lagi untuk ibu-ibu jaga baik-baik laki pian anugerah dari Tuhan. Jangan pian ukur laki pian wan laki orang. Saputih-putihnya laki orang itu laki orang. Sahirang-hirangnya laki pian itu laki pian. Maka nang hirang jangan diukur lawan nang putih. Nah itu laki orang panduitan, laki seorang kada panduitan jangan diukur. Syukuri Allah memberi pian laki. Di sebelah sana banyak orang yang kada belaki. Itu nikmat itu. Mbah pian mang belaki nyaman berjalan berdua. Nang kada belaki itu behiriam melihat pian. Nyamannya lah ija berdua. Ada yang sudah belaki ini asalnya salah aku kawin no si hirang ini. Ada duit kada aja cocok benar aja. Bilang komplit berataan aja. Minta maaf lah mana awak hirang aja penduitan kada penyakan pulang aja. Jangan kayak itu. Laki seorang jangan diukur lawan laki orang. Sesugih-sugihnya laki orang itu laki orang. Samiskin-miskinnya laki seorang itu laki seorang. Inilah pentingnya di rumah tangga. Mawaddah, saling mencintai, memahami, menghargai. Itu dalam rumah tangga. Jangan sampai pian terkecoh dengan yang lain. Tapi Pak Ai, ibu-ibu ini sifatnya hatinya mudah goyang. Hati ibu-ibu ini mudah goyang. Di mana ibu-ibu berkawan, biasanya kawannya lebih mempengaruhi hatinya. Makanya hati-hati pula bakawan tuh saparlunya aja, abah guru sekumpul bakawan tuh saparlunya, bilinglah tuntung bulik. Jangan bakawan berhimat. Bila bakawan berhimat, hati bisa tapanasi. Kawan ada yang pakai pispanah hanyar, pakai Pazio, pakai PCX, pakai Inmax, ada yang X-Max. Kawan harap-harap sebidang motor awak dapat Jupiter Subun kelas-kelas dah hari ini itu bisa tapan nasi gara-gara melihat kawan harap-harap gaya hidupnya. Kawan bakarudung harga 1.350.000, seorang bakarudung harga 65. Tatatai nangin tuh bisa tapan nasi. Kawan galang sampai ke siku, seorang sejanggur hundang udah dibisi galang. Itu bisa tapan nasi. Makanya bu ibu harus jeli melihat kawan. Dengan siapa pian berteman, itu akan mempengaruhi isi hati pian. Kita jadi laki, jaga, perhatikan bini kita bakawan siapa. Ketika bini kita bakawan dengan orang-orang gaya hidup tinggi, kada mustahil kita jadi lelaki. Dituntutnya, dipintainya macam-macam. Banyak, tukarakan bang aku nang ini nah. Tuh, emaknya si Anu deh. Tuh, orang makan itu. Aku nyaki ikam tahu lah kawan aku nih. Aku nih mencari duit sehari 30.000 aja naik ke rumah belum dipotong rokok 2 biji. Namanya lagi kau juga ya habis 30.000. Tahu hal lagi kamu aku nih orang kada berada aja laki. Kada ulun kada mau tahu. Pokoknya pian harus mengkarakan. Umajinya lagi kayak itu gak kamu ini ulun kada peduli. Ulun sudah bosan hidup susah. Mulai dulu sampai hari ini kawin kan suah nyaman-nyaman. Orang mobil ada juga cungkungan di halaman. Seorang jangan bawa mobil bannya ada bisi.
Apa juga betul karben mobilnya ada di mobil. Kemana pasang sepeda motor mana mau bergerak. Hongal. Bamamanya bini kada terima dengan keadaan laki. Bu, itu sesuatu yang maulah hati pian rigat gara-gara bakawan. Akibatnya seperti itu. Makanya hati-hati memilih kawan. Hati-hati benar, jangan sampai hati pian jelek gara-gara pengaruh kawan. Apalagi sampai mempengaruhi laki. Ayolah kasina jadi orang sugih. Kayak apapun caranya, yang penting kita sugih. Majinya laki sabar rumahnya. Kada ingat ke orang baca ramah memadahi mun sugih begaduhan macam-macam nang kada baik itu haram, matinya mati kafir. Kada peduli, yang penting hidup sana di dunia. Mulai dia nyanyok nih. Makalah lakian nipian sakaras-karasnya lakian tetap lamah dapat dibinian. Mun lakiannya karas, kuat iman, kawannya melawan. Mun lamah, apa ada. Ya sudah, haidah mungkin ini daripada kita bakal hitaros, yuk kita tulakan ke situ. Akhirnya tulakan ke satu gunung, terbang pesawat. Itu ibu hutang nukar tiket dah. Tulak naik ke atas gunung, bertamu lan dukun. Kami mbah dukunnya hendak sugih. Baju dukun, ikam pilih nah posnya di sini ada 3. Sini pos tuyul, di sini pos babi ngepet, di sini pos nyeblorong. Pian hendak mana? Aku jinya bini mon lakiku kawin man nyeblorong, aku menimburu. Dah kon kok. Jadi babi pang jinya laki. Aku dah kon nunggu lampu lapah. Nah lilin bergerak. Si aku mengantuk kada tatio pas mati abah mo. Ya lah orang ngaji babi ngepet ke lilin, apa boleh? Ya dah. Nggak di TV. Kalau tahu di TV sebenarnya kan filmnya. Ulun misalkan di TV. Aduh, hai jiwa. Udah hai jinya laki mungkin ini caranya ngaji tuyul aja dah. Diatarlah kepada tuyul. Ujar dukun, syaratnya tuyul ini pilihannya ada 2. Tuyul kakanak lawan tuyul nang katuha. Iya, nak mana tuyulnya? Tuyul kakanak ke tuyul tuha kah? Jelasakan pang jurang. Tuyul kakanak bini pian harus menyusui. Tiap harinya menyusuk, mengisap darah. Makin sugih, makin kerimping awak. Kenapa mau diisap tuyul hari-hari? Han, belum lagi, abahnya belum tak. Karena si tuyul hari-hari. Nyanyok juga. Lawan tuyul tuh pian bubungulan. Tuyul tuh kan dia pintar. Tuyul kakanak tuh diambil di belakang ini nah orang begitu tuyul tuh tangan nah dia mau ambil dia berjalan kena tuyul ini diadak di simpang 4 jaka di lampu merah kah tuyul tuh diadak di lampu merah kena dipasang nih ikam berjalan sejam kau beri waktu mulai wayah ini sampai jam saano kena tuntai aku di warung sini kita tuh menunggui di warung tuh bila kita tinggalkan ini bisa salah naik. Masalah naik ke mana? Mencari gaduhan. Tak naik ke rumah menyapaloi. Oh menyapaloi ada. Aku menaik ke rumahmu. Apa? Dia menyapaloi. Mambil di tuyul. Tahuan orang begitu tuyul. Nah itu tuyul kakanak. Tapi ada tuyul orang tuha. Tuyul tuha itu kada disusui. Tapi inya minta saban minggu itu ada guring lawan bini seorang. Jadi kodenya kena keluar dia manunya laki. Keluarnya laki ini masuk inya rupaannya rupaan laki. Eta akon lah eta. Naudzubillah min dzalik. Sugih tapi sengsara. Sugih tapi hati kada nyaman. Tapi orang sudah hati tadi gila dalam dunia kada peduli. Tarimanya terus saben tahunnya dia akan tumbal. Saben tahunnya dia akan tumbal. Sugih tapi maulah sengsara. Naudzubillah min dzalik. Nah, makanya hati-hati jangan kayak itu bulah jangan. Silahkan bakawan tapi pilih-pilih kawan. Pilih kawan yang bagus-bagus jangan nyanyok. Gitu lah nyatakan tuh bujur-bujur Pak yang berbeda hari ini 4:30 waktu kalsel 3:30 berarti kalteng lah. Oke seket kena. Nah, jadi intinya apa yo Nabi ini melihat ini pelajaran yang kada bagus yang terjadi kepada umat sidin dan ini zamannya ya. Dan ini zamannya pula nang halal dianggap kada baik, nang haram dianggap orang biasa. Coba orang berpacaran adalah tumbur, dada, beragam, bisa beda motor, nikah kada, kemana-mana di mall di jalanan, dada, nah sare sudah orang kawin 2, behimat menyembati, behimat sare,
Nah, ini zamannya ulah. Jadi pelajaran yang bisa kita ambil pada hari ini, ayo kita kembali kepada yang halal. Insya Allah bilanya halal, semuanya membawa kepada keberkahan. Dan ketika kita takut, khawatir dengan zina, maka ada salah satu amalan supaya menegah kita daripada zina. Anak-anak kita jangan terlibat zina, biliknya guring, tampahannya ditulisi. Culup telunjuk tangan kanan pian, kemuntung pian. Banyu liur maksudnya. Ada beliur tangan kita, tulisi di tampah kanan anak kita huruf sod. Sod sebiji, nah sod. Sebelah kiri tulisi dot. Nah, sod, dot. Karena sod lawan dot ini dua huruf yang tidak pernah bertemu. Jadi jar ulama hikmah, bila nyakakanak tuh ditulisi sod lawan dot nang di tangahan ini aman kada pacang bezina. Nah, selamatkan anak-anak kita. Laki bang guru aja, kawana guru kawal aja. Laki rahatan guring lurut salawarnya. Mahir aja kalau melurut sudah. Nah, laki rahatan guring culuk tulisnya sod dot supaya laki kada terlibat perzinahan. Nah ini salah satu amalan, karena sod lawan dot tuh kada mau tetamu ya. Pian bila anak mentes sod lawan dot itu hayam besaung. Nah misalnya rembo besaung lawan rembe. Tak besaung. Pian pandang seikung sod seikung dot. Nah pian cangangi hayam dot. Mainakan di dalam nih hati. Pisah hayam dot. Bukaan nya. Nah, kita mau pisah pakai sod lawan dot. Tapi yakin-yakin lah, mantap-mantap. Mungkin ada yakin tawakan hayam biar. Nah ini nih amalannya lah. Nah ini